Z i wspólnej i marszałkowskiej jechały wozy. Wozy żydowskie. Meble, stoły i stołki, walizeczki, tobołki, kufry, skrzynki i bety, garnitury, portrety, pościel, garnki, dywany i draperie ze ściany. Wiśniak, słoje, słoiki, szklanki, plater, czajniki. Książki, cacka i wszystko jedzie z na śliską. W palcie wódki butelka i kawałek serdelka. Na wozach, rikszach i furach jedzie zgraja graja pnura. A ze śliskiej na niską znów jechało to wszystko. Meble, stoły i stołki, walizeczki, tobołki, pościel, garnki, przepanów, ale już bez dywanów. Po platerach ni znaku już nie ma wiśniaków, garniturów, nibetów i słoików, portretów. Już zostały na śliskiej drobnosteczki te wszystkie. W palcie wódki butelka i kawałek serdelka. Na wozach, rikszach i furach jedzie zgraja ponura. Opuścili znów niską i do bloków szło wszystko. Nie ma mebli i stołków, garnków oraz tobołków. Zaginęły czajniki, książki, bety, słoiki. Poszły gdzieś do cholery garnitury, platery. Razem w riksze tak walto. Jest walizka i palto, jest herbaty butelka, jest ogryzek karmelka. Na piechotę, bez fury. Idzie orszak ponury. Potem z bloków na Ostrowską. Jedzie drogą żydowską. Bez tobołów, tobołków i bez mebli czy stołków. Bez dywanów, czajników, bez platerów, słoików. W ręce z jedną walizką. Ciepły szalik, to wszystko. Jeszcze wody, butelka i chlebaczek na szelkach. Depcząc rzeczy, stadami nocą szli ulicami. A z Ostrowskiej do bloku szli w dzień chmurny o zmroku. Walizeczka i chlebak. Więcej teraz nie potrzeba. Równo, równo piątkami marszem szli ulicami. Noce chłodne, dni krótsze. Jutro, może pojutrze. Na gwizd, krzyk albo rozkaz. Znowu droga żydowska. Ręce wolne i tylko woda. Z mocną pastylką. Od szlagów wzdłuż miasta, hen aż do Marszałkowskiej. W pustych domach narasta życie. Życie żydowskie. W porzuconych mieszkaniach narzucone tobołki, garnitury i kołdry i talerze i stołki. Tlą się jeszcze ogniska, leżą łyżki bezczynne. Tam rzucone w pośpiechu fotografie rodzinne. Książka jeszcze otwarta, list z zdaniem, niedobra, szklanka wciąż niedopita oraz karty z półrobra. Wiatr przez okno porusza ręka w zimnej koszuli. Leży kołdra wgnieciona, jakby ktoś się w nią wtulił. Leżą rzeczy bezpańskie, stoi martwe mieszkanie, Aż pokoje zasiedlą nowi ludzie, Aryanie. Zamkną okna otwarte, zaczną życie beztroskie I zaścielą te łóżka i te kołdry żydowskie. I koszule upiorą, książki włożą do półki, Szklankę kawy wyleją, robra skończą do spółki. Tylko w wagonie jakimś pozostanie to tylko Niedopita butelka z jakąś mocną pastylką. A w noc grozy, co przyjdzie, po dniach kul oraz mieczy, wyjdą z kufrów i domów wszystkie żydowskie rzeczy. I wybiegną oknami, będą szły ulicami, aż się zejdą na szosach nad czarnymi szynami. Wszystkie stoły i stołki, i walizki, tobołki, garnitury, słoiki, platery, czajniki, i odejdą i zginą. Nikt nie zgadnie, co znaczy, że tak rzeczy odeszły, i nikt ich nie zobaczy. Lecz na stole sędziowskim, jeśli veritas victi, pozostanie pastylka jako corpus delicti.